Upacara Baligia Agung pinaka undagan upacara Atma Wedana sane dahat utama, mangda para leluhur sida nyujur siwaloka. Samian dudonan upacara kamargiang antuk dreda bakti olih para pratisentana. Pucak karya Baligia ring Desa Jungutan kamargiang ring rahina Sukra Paing Matal tanggal 10 Agustus ring Jungutan, Bebandem, Karangasem. Karya Baligia ring Desa Jungutan, Kecamatan Bebandem, Karangasem, sane kapertama wantah kamargiang daweg warsa 1930 saha kamiletin antuk sia griya ring wewidangan Karangasem. Sasampun naenin kamargiang ring 88 warsa sane sampun lintang, mawali raris kamargiang upacara ageng sakadi puniki. Upacara puniki wantah undagan upacara Atma Wedana sane dahat suci saha utama, pamargin para pitara nyujur siwaloka. Samian pulapali upacara kamargiang antuk dreda bakti pinaka cihna bakti para pratisentana majeng samian puspa. Dudonan karya puniki makeh pisan kadulurin antuk upacara ngaku agem karya sane sampun kamargiang ring tanggal 12 Januari warsa 2018 saha pucak karya pamekas ring upacara panguptian kamargiang ring tanggal 10 Agustus warsa 2018. Pucak karya Baligia Agung Jungutan kadulurin antuk nedunang samian puspalingga saking Bale Piadnyan, ngraris ngiderin Piadnyan ping tiga sane ketah kabaos murwa daksina. Wusan punika samian puspalingga mawali kalinggihang ring Bale Piadnyan. Tetuek utawi kasukseman Ida ring sajeroning pacang Ida munggah mapurwa daksina puniki nenten sios wantah iraga ngastitiang pamargine paileh ping tiga dumadak Ida sane pacang munggah mamangguhang karahayuan kaslametan sida-sidaning don manut ring sajeroning pamargi ajaran agama due punika nenten sios wantah pamargine Amara Sintia. Silih tunggil tokoh Jungutan Ida Bagus Oka Gunastawa maosang yening pamargin karya Baligia Agung Jungutan puniki prasida mamargi kadasarin antuk agengnyane dreda bakti saking samian pangremba karya sane tetujon wantah mangda sane kakaryanang sida manunggal ring Brahman sapisanan pinaka pangupaya nyaga kawentenan tradisi agung saha sakral. Sapunapi ngadungang samian baga pamekas ring rasa wiadin karya sane kaingkupang ring murda cita santi santa satu. Melalui kegiatan upacara Agung Baligia pada saat ini, kami dari keluarga besar, tentunya dari 11 geria dan seluruh para pengiring yang di mana pada saat yang bersamaan mengupacari 606 puspa dan nama, ini memiliki satu harapan agar bagaimana tanggung jawab kami selaku generasi, selaku pratisentana, agar dapat melaksanakan kewajiban menuntaskan tugas-tugas kami mengantarkan para leluhur bisa menyatu dengan Brahman. Sasampune pucak pamargin karya murwa daksina, sane kamiletin antuk 306 puspa wiadin nama sane mawit saking 86 puspa Ida Pedanda, puspa walaka wiadin sangging miwah antuk 520 nama pangiring, kamargiang upacara ngeseng puspa ring rahina Redite Wage Uye, tanggal 12 Oktober. Wau raris kalanturang antuk upacara ngasti ring Segara Jasri, rahina Soma Kliwon Uye, tanggal 13 Agustus warsa 2018. Joka miwah Saputra, Bali TV.